qua nel bacu che ci porta a Portu Porrecampu. Dopo essere passati lo scalone Troddori, Cuile, Coile Tumbulu e l'omonima grotta. Per oggi è tutto. Alla prossima!